Ti tikah i hmaichiatnak si loin si lo ding te khan siangpahrang le kha zei paoh siah kan zapi tein tuan nei ti kha hei si ti kha hmasa bik ah van chim ka duh i a man zong hi tlawmte lawng kan hauh. A man hi 350 zarh khat chung ta 350 kan ti le dawh khat nih khan hi a man ca kanmah nih Bawipa thluachuah kan i ham ve la an ti le 350 cu a kan pek cang. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi zong hi minung pakhat nih Bawipa thluachuah ka ham ve la ti hi kan crusade chung i kan pawl te kha Bawipa thluachuah a ham caah a kan pek ve cang. Kan kut a phan dih cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan ca kha kan campiak te hna. Cun hi kan caan hmanmi hi zingka 11 lengmang in kan kan thawk lai. Zanlei 7 lengmang in kan thawk lai. Nan zate aa manhmi paoh pel lo tein atu a caan hmaan tiah rak chuah khawh ding kan sawm fawn hna. Cun kan thawngthan ciami ah khan zarhpini kha ca kan aa tel lo. I hi biakinn hi zarhpini tiang lawng kan nganmi hna a si. Sinain hi zan ah khan an chak chairman kha ka chimh hna le zarhpini chukun nan i pum la le zanlei cu kan hmang ti lai lo si kaw kanmah nih kan hman ṭhan ko ka ti le aw rak hmang ko law kan ti. Zarhpi zan le zong hi hika thotho hin kan i pum ṭhan ko lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I anmah nih ka kan piak. Amah belte anmah pumh caan kha an kan hoih caah zarhte zan zong zarhpini zong kha thawhlawm kan kholh ve lai i anmah Khrihfabu pum aiawh ah zarhte zan zong kha anmah pumh a si nain nan sin tu ah pum khomi kan i pum ve lai an ti caah khan anmah pumh program si caah khan thawhlawm cu zarhpi zan le zarhte zan hi thawhlawm rak i ken cio te law anmah Khrihfabu thawhlawm an khawh ding ai ah kanmah kha kan i khawl ve la ti kha thawng kan in thanh hna. Cun an dang cu a um lem lo i a bik tu cu kan zate hi biakinn hi hmailei zong hman kan duh lengmang lai ca kanmah unau si ko i anmah nih kan ti nan herh ko ah rak kan chim law hman khawh si ko kan ti. Cu kan hman khawh zungzal nak ding ah cun a herh mi tan sin ni le zohkhenh kha cu kan rian si ve hna i pum dih hei ti bantuk tuzan te hna hau rih la lo. Asinain thaizing lei tu lei ah cun tan sin ni tete a herh si kan za te kan hna lai, kan tuah lengmang te hna lai ti kan sawm hna. I cu vial cu si ko seh, kong ka tam tuk rih lo. A karlak ah on si le kan hna te lai. Si ka lo ngai ngai kan pe ko hna seh. Tu caan cu thawngṭha le kan kal colh ko hna lai. A rang bak si lo maw? A ruang cu thawngṭha tampi ngai u si ti kan duh. Khrihfabu kip ah thawngṭha nung ngeih awk a tlawm ngaingai cang. Cucaah cun khoika paoh kan si ah member nih thawngṭha nung hi kan hal dih. Evangelist le Pathian mi hman sawm hi le mi zeimaw nih cu an duh huaha fawn lo tikah khin a tam deuh member kan kan rawl a ṭam tuk kan rawl a ṭam ti kan hngal tawn lo. Cucaah cun tutan cu a bia bak hin khim taktak in ei u zuam law dam taktak in phuan zong kan zuam ve la. Tam taktak kan kan chim lai, tam taktak in khim taktak in ei zong ei zuam ve ti kha sawm kan duh hna. Sia tu cu thawngṭha kan kal hna lai i ka hin Even Ramuk Thang Tony pa le Thiang Thlarau Thianghlim kan dihlak lunglawm capei pek nak sawm hna usih. Pathian nih a tlinter caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen. Hika i cu caan chungah thlacamnak lawng si loin a rak chuak i cu Pathian biatak hrawm dingah caan a rak pemi vialte Pathian fanu fapa nan dihlak cungah kan Pathian sin lawng tlung khawh i thlarau ah damnak le ṭhawnnak taksa zongah damnak cun a lam kip in hlawhtlinnak Bawipa sin lawng kan hmuh kha Pathian in nan cung cio hngalhter ko seh. Amen. Hello, hello, hello. Si, voikhatnak in seh pawl kha kan rung tawnghtham le an Pathian in caah kan bawm tete kan kal kho deuh lo. Cucu pakhat cio ruah cio in thiam hna sih chim duh i an Pathian cuahmah a tang pah lai. Siseh law zei paoh a si zongah zan ah Bawipa na kan zaangfah i hika hmun kan rak phanh khawhmi cu u le ka nau hna a ruang chim cio usih ti usalaw chim ding kan ngei cio ko lai ti ka ruah. Minung kan sinak ah hin tlamtlinnak kan ngei lo, ahohmanh chambaunak he a khat ciomi kan si. Pakhat cio kan chambaunak zong hi i hal lo selaw chim awk kan ngei cio lai i kan chim ciomi zong hi aa khat lem lai lo. Sinain belte in chambaunak, retheihnak, harsatnak a ngei ciomi kan si lai tiah ka zumh. Zeiruangah nihin ah chambaunak ngei loin, retheihnak ngei loin a tlamtling ngai komi si dih usawm atu bantuk te hna hi rak rat a hau lai lo cu si ko lo maw? Pathian sinah thawngṭha bia rak i hrim ṭhan, thazaang rak lak ṭhan, Bawipa rak thangṭhat timi hi kan hau lai lo. Nihin ah hin kan retheihnak le kan thabatnak cio hi kan ka in langhter in chim hna hmanh usulaw kan nun nih hika hmun kan rak phanh ko ah fiang tein a langhtermi cu aw mi chambau ka si. Chambaunak ka ngei, harsatnak ka ngei, retheihnak ka ngei ti kha nihin ah hin kan chim lo ding zongah a lang khomi ka hmun ah kan hmuh khomi a si. Cucu ku le ka nau hna zei na chim ka duh. Nihin ah hika hmun hi kan rak rat tikah kan retheihnak aa dang, kan chambaunak aa dang, kan harsatnak aa dang cio i hika hi a rak panhmi kan si cu. Nihin ah zeidah si ti si ahcun cu kan chambaunak le kan retheihnak le kan tlamtlin lonak vialte chungin Pakhat cio nih dang dih hmanh sawh tlamtlinnak, thadamnak, lunglawmhnak a kan pe khotu Pathian pakhat kan ngeih caah si si lo maw? Cu Pathian sin in cun hlawhtlinnak kan hmu kho. Cu Pathian sin in cun kan retheihnak hi a ka chaan khawh, ka damlonak damnak a ka pek khawh, mi na ka sung na tlaknak in hlawhtlinnak a ka pek khawh ti kha kan zumh caah cu Pathian cu kan rak panhmi a si. Cu Pathian cu kan rak thangṭhatmi a si. Cu Pathian kong le sining vialte hei ruah cu kan rak ratmi a si. A min thiang kan ṭha ko seh. Amen. Cucaah cu kan Pathian cu u le ka nau hna a nungmi Pathian a si. A nungmi Pathian a si. Mi lungthin thleng khotu a si. Mithi thawhter khotu pa a si. Sungzatlaknak a tong cangmi nak ah hlawhtlinnak lam cungah kalter ṭhan khotu Pathian a si. Zawtfahnak a tong cuahmahmi kha damnak a pe khotu Pathian a si. Cu Pathian cu nihin i kan thangṭhatmi Pathian a si. Cucaah u le ka nau hna, tuzaan ah ruahchannak ngei bu tein, i tim or bu tein, awṭawmnak ngei lo tein nihin ah cu Pathian cu zum hna usih law, i bochan hna usih law, a bia thazaang la ṭi hna usih timi te kha hika hmun te ah hin an i timh cang ruah Bawipa Jesuh Khrih min in sawmnak kan tuah hna cu a si. I zarhkhat chung caan kan hmang lai. I thlacamnak zong kan ngeih cang ko thlacam rih hna usih law cu thla kan cam tiang lawng si loin tu kan nau hna. Nihin ah nih caan a pemi le a pe lomi cu kan comi kha a thiam a si lo. A si lo. Cucu na fiang ngai ko lai ka zumh. Nifatin te rian a ṭuan ciomi kan si, rian kan ṭuannak in tahchunhnak la usih law a fiang foi deuh men ngai lai tiah ka ruah i Tahchunhnak ah rian kan ṭuan i company ah nazi pariat punghman te rian a ṭuanmi hna nih zarhkhat i kan lak kha le nazi pariat hnu ah overtime nazi pahnih hrawng a ṭuan lengmang mi hna i zarhkhat kan lak kha ti kha thiam a si lo. Cucu vawlei taksa thil a si. Cu ve bantukin cun thlarau thil zongah khin zeipipa pi aa dangmi si lo tu le ka nau hna. Chim ka duhmi cu kar hlei te na lam deuhmi, caan hlei te na pek deuhmi, nihin ah hawi nih an ṭhut ko lio ah Bawipa lei ah na bia na relmi thla na cammi le ni le khat lei chuk chu rawl Hnachia lo tein a rak ra cangmi nih pehzulh hna usulaw a ra kho rih lomi hna zong nih rat khawhnak lam cung kan kal khawh ve nakhnga ding caah nihin ah hin i timhtuah hna selaw timi te kha fakpi in vun chim ta ka duhmi cu a si. I voikhat timi hi a biapi tuk. Kulan na lai te ka chim lai. Na theih lengmang ko lai nain ka vun nolh ṭhan ko lai mu si sual ah. Voikhat timi te hi a biapi taktak. Kan nunnak cio ah hin. Hmunkhat in aa thawk lo ahcun sahdah le khaini tama timi chuah khawh si lo. Hmunkhat tein thawk aa thawk cu. Pakhat in aa thawk ve lo ahcun kuak nih suai i kuak tama timi chuah khawh si lo. Pakhat in a si. Hrai khat in aa thawk lo ahcun zu tama timi chuah khawh si lo. Cu ve bantukin Pa Pathian nih Adam sinah biakamnak a tuahmi kha hi chia na ṭha hngalh khawhnak thingthei cu ei hlah, na ei ahcun na ei ne na thi lai a timi kha khengkhat a si lo cu voi thum li ei si lo cu si ko lo maw voi khat ei si. Kan nunnak zong ah hin cu bantuk cu a si ve. Kar khat hmailei ah hlang ta ve lo le cu harnak pah ta ve lo hlawhtlinnak timi hi hmuh khawh a si lo. Ka ṭhum ko lai, ka tlamtling lai, ka it ko lai, ka tlamtling lai, hiti hin Pathian bia zong rel lo, thla zong lo, thawngṭha zong rel lo, thlarau lei ah ka ṭhawng lai timi cu a si kho lomi thil a si. Cucaah cun kar khat cu kan hlan ve a hau timi kha nihin kan nunnak ah kan hngalh khawhnak ding caah kan chim ta kan duh ṭhan mi cu. Cu bantukin Jesuh Khrih zong hi zumhnak in Pathian ah siangpahrang ah khamtu ah cohlan ve lo ahcun Pathian fa a si khawh a si lo. Cucaah a pakhatnak thil hi an biapi tuk ee timi kha hika hmun te ah hin vun chim ta ṭhan kan duh cu si te kha thlacam ruah vun khelh hna lai mu. Lo, okay, ka lawm, ka nau le na ka bawm caah tlamtling tein kan bawm ko. Ka lawm Bawipa nih chuahnak pe chin ko hna seh. Kha cucaah u le ka nau hna, kan nunnak ah hin a biapi taktakmi cu kan hngalh cang bantukin a pakhatnak a si. A hram hi a si. Cucaah tutan zong ah hin Bawipa nih a kan zaangfah lai i kan u le kan sia te nih kan cawnpiak lai, thiangthla nih kan hruai lai. Cuka hmun zawn zong ah cun a biapi lengmang lai mi zei dah si ti si ahcun u le ka nau hna, zei huaha i kan rak ruah lomi thil, a poi lem lo kan rak timi thil hna hi pennak chung cun hlang ko hlang ko tete langhter tawnmi an si. Zei ah kan rak ruah set lomi hna pawl khi a kan dawntu cu an si. A poi lo kan timi hna pawl khi a rak poi tuk tawnmi cu an si. Cucaah nihin ah hin cuti cu kan nunnak kan hngalh khawhnak ding caah chim. Pakhatnak kha luat in pahnihnak kha hmuh khawh si lo. Zeitik hmanh ah hika hmun ah kan pa nih chim cia tein chim ko te cun an ti. Thongkhat a tlin khawhnak ding ahcun piakhat in aa thawk hau ti si. Cucaah piakhat kha lontak in thongkhat tlinter khawh si lo. Zei ruangah cucu rel ning ah chin a kal mi si. Cu ve bantukin Pathian lei zong ah khan kan si ve. Cucaah cun u le ka nau hna, hika hmun te ah hin cute cu hmu thiam hau si law ti kha langhter ka duh ṭhan mi cu a si. Cucaah hitin ka vun chim ve hna lai mu, kan tlaihfian thiam deuh nakhnga ding caah. Na duhmi tuah hlah, na tuahmi tu duh timi hi kha vun chim ve. Na duhmi tuah hlah, na tuahmi tu hi duh. Zei ruang ah cun cucu khatlei kan chim ahcun ziah a khat ko lo maw ti khi lo lai ngai na tein fak deuh in vun ruat ṭhan ding ah sawm kan duh hna. Zei ruangah minung tampi hi ka hmun tiah hin kan i palh i keimah te in mu kan nunnak ah kan duhmi paoh. kan tuah tawn ko na tiin cu kan tuahmi nih hin lawmhnak, hnangamnak, daihnak timi ngaingai a kan pe lo. Kan duhmi paoh kan tuah tawn ko caan tampi ah cu kan tuahmi nih cun hnangamnak, lawmhnak, thluachuahnak ti bantuk pawl kha a kan pe kho tawnmi an rak si lem lo. Hika hmun te langhter ṭhan ka duh. Kan tuahmi tu kha kan duhmi hika hmun ah a si a hau i cu kan tuahmi kha kan duhmi a si ahcun cu kan duhmi tu nih cun lawmhnak, hnangamnak ti le thluachuahnak timi khi a kan phorh tawnmi a si. Cuti cu fak deuh hnu tlai thiam ding ah sawm an duh ko hna. Zei ruangah ka duhmi paoh ka tuah lai aa ti tawnmi kan si tawn caah a si. Cun duhmi paoh tuah a hmangmi kan si caah a si. Kan tuah kan tuah i a hnu kan duh ṭhan lo cu mu cu kan tuahmi theitlai a rat tikah kha hitin kan chim cang lai. Kan duh ko bia kan chim, kan duh komi kan huah, kan duhmi paoh in sualnak kan tuah. Asinain cu a phichuak pawl an rat tikah kan duh ti lo. Cu kan duh ti lo, kan duh ti lo. Cucu dawkaw kan tuahmi paoh kan kan caah ṭhat lonak cu si cu. Cucaah cu nihin ah hin u le nau hna kan duhmi paoh tuah lo in nihin ah kan ca ṭhami kan nihin ah kan tuah thiamnak hnga ding ca tu ah khan tiin hika hmun tiah hin vun chim ka duh i kan tuahmi tu hi kan duhmi siseh cu kan tuahmi cu kan duhmi a si ahcun kan nunnak ah thluachuah kan phortu an si timi te zong kha kan hngalhthiam nakhnga ding caah vun chim ta ṭhan ka duhmi cu a si. Cun a tangah hika hmun ah hin tuzaan ah vun i hrawm ṭi hna u sih tiah tlangtar bantukin vun chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian fa kan si khawhnak ding ah hin kan herhmi thil phun hnih um ee ti ka vun chim lai. Pathian fa kan si khawhnak ding ah kan herhmi thil phun hnih a um. Cucu minung lei in kan herhmi kha chim ka duhnak khat lei chim ahcun kan qualify a herhmi ti ko sawh kan tlin ve a herhmi. Pathian fa kan si khawhnak hnga ding ah hin kanmah lei in kan tlin ve a herhmi thil pahnih um. Cucu a theih zong na thei bal kho men i theih bal lo zong na thei bal lo kho men. Zei ruangah hi biathak hi Bawipa nih kai zong ah ka cawnpiakmi si ve caah a si. Zei ruangah ti si ahcun tiah Pathian fa kan sinak ding ahcun kanmah lei tlin a herhmi um ṭung lo. Kanmah lei nih kan kan tlamtlin a herhmi, kan tuah ve a herhmi, kan si ve a herhmi a um ṭung lo ti kha kan dihlak tein kan hngalh tawnmi cawnpiaknak zong a si i cu kan zumhmi zong a si ve. Kei zong cucu ka rak si ve. Asinain Bawipa nih cu kar khat tiang a hlanter tikah hi bia hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi te kha vun chim ka duh i ka pa he khual kan tlawnnak tete ah Pathian nih bia kan ruahmi a chim zong kan chim pah tawnmi te kha ka vun nawl lai. Pathian fa kan si khawhnak dingah kanmah lei nih tlin ve i hngalh ve a herhmi kanmah lei nih kan qualify a herhmi mi cu zeidah a si ti si ahcun misual ka si ti hngalh a si. Pathian fa kan sinak hnga ding kan si khawhnak hnga ding ah hin ka sual timi kan i hngalh lo khat le ka chim ahcun sualnak ah kan qualify ta ve lo ahcun Pathian fa timi si khawh si lo. Cucu na ruat bal ding maw? Zei ruangah Jesuh Khrih bia hrimhrim si cu kei cu misual min ah khamh awk ka ra ti cu si ko. Cucaah cun pei ka sual lo aa timi pawl nih cun Khrih cu an cohlang duh ti lo cu teh. Sualnak ka ngei lo a timi pawl caah cun Jesuh Khrih cu milak ka a cang cang cu si ko lo. Cucaah pu le ka nau hna hi in chim ka duh. Pathian fa nih hin a kan si khawhnak hnga dingah Bawipa nih lam a kan uanmi hi zong hen tuak hen zeitluk in dah a ṭhat. Khatlei ka chim ahcun mu Pathian onpiaknak chungah hin mi zeihmanh kan lut kho dih. Cucu Pathian lei a onmi kha ka chim duhnak si. Zei ruangah minung vialte hi misual ve kan si dih cu si lo kha lo ma. Pathian fa kan si khawhnak nih kan qualify nak ah a herhmi nih misual kan si ti hal cu zeitluk in dah Bawipa zaangfahnak zeitluk in dah Pathian onpiakmi a kau Pathian fa na si khawhnak hnga dingah na ṭhawn ta hau kan ti a dermi cu kan i lung ti lo. Pathian fa na si khawhnak hnga ding na rum ta hau kan ti selaw mi sifak kan lut kho lo. Pathian fa na sinak hnga dingah naa dawh a hau kan ti selaw nangmah keimah bantuk kan tling kho ti hnga lo. Hmanhsehlaw ni na Pathian bia na kan cawnpiak cu cu Pathian fa kan si khawhnak dingah Khrih zumhnak in kan co khawhnak dingah zeidah a herh ti si ahcun misual ka si ti ka si Cucu kan ruah kha kan hngalh bantukin ka han cun keimah nakin thil hngal deuh lawng te nan si caah American ram chung kan ummi inn pakhat cawk kan duh tikah hin hi ti sawsawh na ngah lo cu Ku Henry pa kan qualify herh kan um ko lo maw um bak kan credit mah zat cu na si hau na income mah zat cu si hau cu inn na conak ding ahcun ti si cu tahfung um peng. Motor kan cawknak ding zong a um peng zei ruangah cash a ngeimi kan si lo cu cu cawknak ding ahcun. Cucaah cun kanmah lei in kan tlin ve herhnak kha um bantukin nihin ah Pathian Pa Pathian nih a fa kan si ve nak a nih zong ah hin nangmah le keimah lei nih kan i theih a herh cu misual ka si ti hi fawh si. Cucu Pathian bia zong hin zeitin ah kan cawnpiak. Matthai ngan pakhat a hme 21 nak ah Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Fapa hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai ti fawh si. Sualnak chungin khamh dingah khin Jesuh Khrih cu vawlei ah hrin a si, vawlei ah rak rami a si. Cucu misual nangmah keimah ca si le nau. A tangah chim ṭhan zeitin a ti? Luka a ngan panga a hme 29 an 32 nak ah Luka a ngan panga a hme 29 an 32 Jesuh nih a thawh hna i a dammi nih sibawi an herh lo, a zawmi lawnglawng nih an herh. Sualnak ka ngei lo tiah aa ruatmi kha i ngaichih u ti awkah ka ra lo, misual mi tu kha i ngaichih u ti ko awkah ka ra ee tiah a ti. Bawipa Jesuh bak nih chim cang. A dammi nih sibawi an herh lo, a zawmi lawnglawng nih an herh. Nina nangmah keimah zong atu ah hika minung mithmuh ah kan dam ko caah sizung ah kan it lo, Solomon sibawi sin ah kan kal lo. Zei ruang kan dam caah si cu. Nina zaw selaw, dam hlah selaw, sibawi sinah kan kal lai i sibawi na kan thlop lai cu a ruang. Amah kha kan zawtnak theitu cu si. Minung lei khan kan chim ahcun anmah kha nina damnak a kan hngalhpiaktu si a kan pe khotu cu si. Cucaah kan i bochan, kan zawtnak kha kanmah tein damnak kan hmu kho lo, si in ei awk kan hngal lo caah le zei bantuk na ka pum chung um hnga cu ka cu a fak cu ti na si ti kha kan a fahnak lawng kan hngalh i damnak kan hngalh ti lo caah sibawi kan hmuhmi cu si. Cu ve bantuk in cun Jesuh Khrih nih ka hmun a kan cawnpiak. A dammi nih cun sibawi an herh lo, a zawmi lawng nih an herh. Zeitin a ti ṭhan ti si ahcun sualnak ka ngei lo tiah aa ruatmi kha a ti. Nan sualnak i ngaichih u ti kawh ko ka ra lo ee. Nih na zeidah chim? Misual mi tu kha i ngaichih u ti kawh awkah ka ra ti kha Pathian bia kan cawnpiak. Cucaah nangmah keimah hi ka sual lo, ka ding ko, ka ṭha ko, ka fel ko ti si ahcun nihin hi ka hmun i rak phanh a herh lo. Khat lei chim ahcun Pathian hi kawl a hau lo, zumh zong a hau lo. Zei ruangah? Cucu a fiang ko hme cu ka sual lo, ka palh lo, ka ding ko, ka fel ko, ka ṭha ko timi Khrih cu an cohlang duh lo hi teh. Cucaah Jesuh kha a thi lo si lo, an ca thi nun a pe ko nain zumhnak an cohlang duh lo caah si lo maw? Cu ve bantuk in cun hi ka hung si cu kul an nau hna. Nangmah keimah cu misual kan si caah kan caah Khrih kha a thi nunnak a pek i cu Jesuh Khrih kan co i kan zumh i amah fa kan si khawhnak hnga ding ahcun zeidah kan herh ti si ahcun misual si ti hna ti si. Cucaah kan sualnak hi Pathian fa kan sinak ah kan tlinnak a si. Zeitluk in dah ṭhat tuah tuah. Khatlei ka chim ahcun hitin ka chim hmanh lai maw? Misual kan si i mi vanṭha tak kan si. Misual kan si mi vanṭha tak kan si. Ṭha tein ngai bia ka lo ṭhan lai. Misual kan si hi mi vanṭha tak kan si. Mi tampi cu misual kan si i mi vanchia tuk. So lo maw? Zeihmanh a si ti lo bak mi ruahchannak a ngei ti lomi kan i ruah ciammam i zeidah kan tuah? Kan nunnak ah kan hrawh chin mi, kan nunnak ah kan i la mi cu si lo, si lo. Misual kan si hi mi vanṭha kan si na hngal lo maw? Cucaah hitin ka chim lai. Atu in na sualnak naa hngalh a si siah cun un ka nau hna. Cu na sualnak cu Bawipa nih fehter seh. Cu Pathian nih duh pengmi a si. Sualnak in thi ve ding a kan duh lo caah cu amah cu vawlei a rat cu nangmah keimah ai ah thi ding a si lo. Cucaah cun kan hmuhnak thleng tuah hna usih. Kan ruahnak thleng tuah hna usih. Misual kan si hi mi vanṭha taktak kan si hi zei ruang Pathian fa kan can khawh lo si cu. Amah belte phunkhat in um ve ṭhanmi cu mi tampi cu misual kan sinak nih hin Pathian a kan panhter lo. Misual kan sinak tu nih hin Bawipa a kan panhter dingmi, Pathian fa a kan canter dingmi, zungzal nunnak kan co dingmi simi, a pennak chungah kan luhnak lam a simi tu kha misual kan sinak tu nih hin kan nun hrawh chinnak le Satan sal i va can chinnak le Bawipa hlat chinnak hi kan hmanmi tu hi ni mi tampi kan nunnak ah kan i palhmi a si. Langhter ka duh bia hal u selaw lehnak a fiang ngai ko lai mi cu sualnak maw a ngan deuh ngaihthiamnak ti u selaw aho hmanh nih ngaihthiamnak ngan deuh an ti ko lai selaw maw? Asinain na thinlung in khuar lai. Sualnak nganpi na tuah ah pei ngaithiam kho ngaihthiamnak co kho ti lo ding bantuk in na nun caan beidong in khua na ruah tawn kha si lo maw? Cu ruang pei na lung ve theih kha, cu ruang pei na vansan kha, cucu Pathian tha kan sining a si ṭung lo. Ni na sawm kan duh hna, ni na kan sualnak hi Pathian ngaihthiamnak kan conak ding a si caah na sualnak nakin Pathian zaangfahnak le ngaihthiamnak ngan deuh deuh hmu tuah. Cucaah cun Bawipa hru tuah si si lo maw? Jesuh Khrih nih a ngaihthiam kho lomi mi zei ho dah um? Zei bantuk misual dah um? Hlawhhlang, thinghmui, kan lei kan chim ko si ahcun a dam lomi hna mi that lai no. Si ko maw? Cu vialte Jesuh a fummi vialte, ngaihchihnak in Bawipa sinah kirmi vialte, amah kha bawi ah aa sermi vialte, a bia a zummi vialte lawng kir lo kan Cucu Pathian bia kan fiang in kan cawnpiak mi si lo maw? Cucaah u le ka nau hna, na dam maw? Na zawt a si ahcun Bawipa Jesuh sinah na piak. Na sual a si ahcun hitin ka chim lai maw? Kan sual kan palh tikah hin kan sualnak a kan ngaithiam khotu le luatnak a kan pe khotu ka fuh ding a si cu. A fiang ko lai cu na zawt tikah zeitik hmanh a sibawi na fuh ko hna cu si lo. Na zawt tikah khatlei ka chim ahcun na va kal in thlan na va fuh ṭung lo. Na va fuh ṭung lo. Kan zawt ko na ten pei thi kan duh lo cu si lo. Cu ruangah pei damnak a simi si kan va fuh cu sibawi kan va fuh cu na. Ziah ti si ahcun sual palhnak kan ngeih tikah Jesuh kan fuh lo. Kan zawt i sibawi kan phu cu a kan damter khawh lai, si a kan pek lai, a kan cohlang khawh lai timi ruahchannak kan ngeih caah si cu. Sualnak kan ngeih tikah teh, palhnak kan ngeih tikah, tlamtlin lonak kan ngeih tikah teh, tlamtlinnak a kan pe khotu, a kan ngaithiam khotu, a kan thanchuah ṭhan khotu, ni na thianghlim tein kan sual vialte kan ngaithiam kho i Pathian fa kan canter ṭhan kho Jesuh kan fuh lai lo maw? Cucu taksa thil hi damlonak i kan fian bantuk tein sualnak ah hin thlarau thil ah fiang u selaw luatnak pe khotu ngaithiam khotu Bawipa i fuh ṭhan tuah hna usih. Amah sinah kalmi hom a deuh bal hna lo. Hlawhtling kan kir ko ee timi te kha hika hmun te ah hin vun chim ta ka duhmi cu a si. Kha pakhat ah langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian fa kan si khawhnak dingah nihin ah kan tlinnak kanmah le herh zei na si ti si ahcun misual ka si ti hngal si. Cucu Pathian fa kan sinak ding caah a niam tukmi si lo maw? Zeihmanh a rak tuah lo a ho hmanh nih cu bantuk cu zei bantuk minung hmanh nih an ngeih lo mi si lo maw? Cucu nun cu pei Jesuh na kan bantuk mi si cu. Cu tluk mi vanṭha cu kan si ti kha tuzaan ah Bawipa Jesuh nih sawm kan mi a si. A pahnihnak ah Pennak chung kan luh khawhnak hnga dingah kanmah lei qualify a herh vemi, khatlei ka chim cun kanmah lei nih tlin a herh vemi, kanmah lei in tahfung ah cu hmun cu kan phanh a herh vemi phunkhat in hun chim ṭhan. Pennak chung Khrih pennak chung kha atu cu Pathian fa kan si cang hnu ah khatlei chim cun Khrih kha zumhnak in kan cohlan cang hnu ah Pathian fa kan si cang hnu ah cun amah Pa Pathian pennak chung ah luh kan hau cang. Salama cu pennak chung kan luh khawhnak ding zong ah hin nangmah le keimah le a herhmi thil ve. Cucu zeidah a si ti si ahcun mi chambau ka si ti kha a si. Zeitluk in dah ṭhat unau? Bawipa nih a kan tuahpiakmi lam hi zeitluk in dah ṭhat? Mi chambau ka si ti i hngalh hi Pathian pennak chung kan luhnak dingah kan qualify nak si cu. Bawipa lei nih timhpiakmi, onpiakmi lam i kan tlinnak a si cu. Cucu khoika dah a kan cawnpiak? Matthai a ngan bang ah an pathumnak kan tin a kan cawnpiak. Mi chambau ka si ti a halmi cu lunglawm minung ka si dah vancung pennak cu nanmah ta a si. Pathian pennak luhnak dingah hin unau zeihmanh in Jesuh Khrih nih a tah ṭung lo. Chawva zong na tah lo, fimthiamnak zong na tah lo, cawnsannak zong na tah lo, rumnak zong na tah lo, thazaang zong na tah lo. Zei na ti? Chambau i theihnak si ko lo. Zei ruangah minung a chambau cangmi cu aa porhlaw kho lo cu teh. Kan chambau ahcun khat lei chim ahcun bawmtu kan herh cu teh si lo maw? Cu a kan bawm khotu cu hodah si ti si ahcun Jesuh Khrih kan siangpahrang lawng si cu. Cucaah cu ka chambau ti hngalhnak cu khaw Pathian pennak chung kan luh khawhnak dingah khin lam a kan tontu si cu. Zeitluk in dah ṭhat na ka Pathian fa kan si khawhnak ding ca misual ka si ti hngalh. Pathian pennak chung kan luh khawhnak hnga ding ca mi chambau ka si ti hngalh. Khatlei ka chim ahcun mu Pathian nih a kan onpiakmi lam ah hin mi zei paoh lut dih kho hna seh, aho hmanh in tlung dih hna seh ti khi dawh Pathian lei in a onmi lam a si cu. Cu lam ah kan nih nih kan luh ti lo ahcun Bawipa lei a si ti lai lo unau, nangmah keimah lei a si cang lai hi. Kha ahodah sual lo mi kan um? Sualnak kong cu tampi kan chim ti lai lo, kan hngalh tuk cangmi si ko caah. Hrinnak ah Adam ci kor in misual kan si. Si ko lo maw? Cu sual i pawi i sual i hrinmi fa nih cun tuah ko nihin ah hin sual thil lawng ti kan tuah ko lo maw? Kan khuaruahnak kan sual, kan tuahsernak ah kan sual, kan umtu kan holh nihin ah hin ruat hmanh ku le ka nau hna na nunnak ah hin dinfelnak le sual palhnak na tuahmi khi nitin te cuai thlai ti lo zei khi dah tam deuh lai ti cu a fiang ding nangmah si ko. Cu bantuk in cun nangmah keimah bantuk minung dang vialte zong khi kan si dih ko. Misual lo ti kan si. Cucaah cu sual ka sual ti i hngalhnak nih cu kan sualnak in Bawipa kan fuh tikah Pathian fa kan can khawhnak ding cu si. Mi zeihmanh khat lei ka chim ahcun phihkhamnak um lo tein zapi tein kan co khawhnak ding ah aw Bawipa na kan von si. A sual bal lomi, nu hrinmi fa a sual bal lomi, lih zong a chim bal lomi, sual palhnak zong a tuah bal lomi cu misual a kan khamtu Khrih lawnglawng a si. Zeicahtiah annih cu sual seh law misual cu kan khamh khawh lai lo cu teh si lo maw? Cucaah amah lawng hi sualnak a ngei lomi pa cu a si. A dang vialte misual kan si dih. Cucaah khamh kan hau dih, Pathian kan hau dih tinak khi si. Ni na kan ka chim cang lai cu khamh a pennak chung kan luh khawhnak ding ahcun minung vialte hi chambaunak ngei dihmi kan si ee ti cang ka Nang zong chambaunak na ngei ko lo maw? Na chambaunak kha nihin ah zoh ṭhan na hmuh khawh ko lai. Ahohmanh nih chambaunak kan ngei. Mirum zong nih chambaunak ngei, mifim zong nih chambaunak ngei, miṭhawng zong nih chambaunak a ngei. Misifak zong nih chambaunak kan ngei. Cucaah cu Pathian pennak chung i kan luh khawhnak ding ahcun cu ka chambau ti i theihnak cu a si. Na belte in ka chambau ti aa thei lomi minung nih kho ti lo. Cucu u le nau hna Bawipa lei ah si ti loin nangmah keimah lei a si e ti kha fak in kan chim duhmi cu a si. Cucaah unau, ni ah Pathian khamnak, Pathian fa sinak, Pathian pennak chung luhco khawhnak hi thil har a si lo i thawh. Thil foi thang te khat lei chim ahcun ahohmanh nih an duh lomi, ahohmanh nih zoh le ngaih le lak an duh lomi thil te khin fawh Pathian fa kan sinak le Khrih pennak chung i kan zumhnak cu si ko cu si lo ma. Cucaah cu nun chungah cun kan dihlak te kha hlan ti tuah hna selaw timi te kha fak in run sawm tak ṭhan kan duh hna. Tutan Bawipa na kan zaangfah i zarhkhat chung i thawngṭha na theih ding zongah hin a poi lem lo na rak timi te pawl kha si ko. Zeiruang pennak timi cu thil hme tein aa thawkmi si. Bawipa Jesuh Khrih bia hrimhrim si. Thil hme te a zumh awk tlak na si lo ahcun thil ngan bia zumh awk tlak na si lai lo ti si ko. Na thawknak an hme lai na donghnak a ngan lai ti lengmang si. Ngan chin lengmang in hme chin lengmang kha Pathian tinhpiakmi si lo. A hme tein ṭhan chin lengmang tu kha Bawipa tinhpiakmi cu a si. Cucaah cu hna cu ka ruat lo ah, a herh lem lo ah na timi hrawnghrang te kha si lai. Khat lei chim ahcun na va kong ah maw, na nupi kong ah maw, na fa kong ah maw, u le nau kong ah maw, pawngkam kong ah maw, mah nun lila ah maw si ko lo maw, cu hrawng te cu si. Khat lei ka chim ahcun u le ka nau hna, a hmemi thil te hmanh ah kan kalpi lo a si si ahcun a nganmi thil ahcun kan kalpi kho lai lo cu Pathian nih hngalh tukmi si lo maw? Cucaah nihin ah pei a niam bik a simi sualnak kan thawk cu. A niam bik a simi chambaunak kan si cu si lo maw? Cu Pathian hman piak ding a si ti kha chim ko. Cucaah u le nau hna Pathian lei kau hlannak hi ngan tuk, sang tuk, rit tuk le tum tuk in rak auh hna. Foi hlang te, niam te, hme tein a ra tawn ee fak in chim duh cu si. Bawipa aw theih kan duh ee kan ti lengmang mi tampi. si ahcun Bawipa nih in chawn selaw na sung taktak lai maw ti hi bia lo um ṭha. Ku ka nau hna keimah tel in Bawipa aw theih duh lengmang mi hna, Bawipa chawnh a duh lengmang mi hna, Bawipa nih in chawn taktak selaw na sung taktak lai maw? Siapa nih a kan chimh tawn. Pathian nih a kan chawnh peng ko. Kanmah nih Bawipa aw tiah kan lak duh lo caah si ko lo. Pathian cu a lung cu mi chawn peng mi si cu. Nain na nupi nan chawnh na duh lo. Na va nan chawnh na duh ti lo. Na fa nan chawnh na duh ti lo. Bawipa aw ka thei lo mi si cang. Khakha theih lo si lo. Chawnh ko hi ngaih duh lo si. Cohlang duh lo si. Pathian thawng cu chim duh hna ma an chawnh na ngai lo. Kannih cu zeidah kan ruah? Kanmah le atu bantuk bia i chawnh i ruah ning bantuk lawng Bawipa kan ngei. Aw a si ko e, Pathian cu cu zong cun mi a chawn kho ko. Asinain cu i theih awk na tlak rih lo ahcun lam phun dang tampi in a chawnh ko lai cu teh si lo maw? A tu kong kan kong teh. Nain kan zumh lo tikah, kan cohlan lo tikah, ku le ka nau hna, a hme tuai tuk in annih hna cu na si bal lai lo. Cu bantuk hna cun a ka chawn bal lai lo. Kan ti tawn mi thil a rak rat tikah kan hngal lo i kan nunnak a ṭhang tawn lo si ko lo maw? Cucaah an hme te tlaih zia kan thiam a hau ti kha fak in chim. Cucaah cun nihin ah zeitluk mi vanṭha dah kan si ti kha chim ka duh i Pathian fa kan sinak hnga ding ah hin sualnak i hngalhnak in a si pennak chung kan luh khawhnak ding ah hin u le ka nau hna hika hmun ah hin zeidah si ti si ahcun kan chambau i hngalhnak hi a si caah nangmah keimah hi cuka hmun ah cun kan nun in kan hna usih law Bawipa pennak le khamhnak le Pathian fa sinak hi kan nun ah thadam zalong tein cohlang hram hna usih timi te kha fakpi in vun chim ta ka duhmi cu a si. Kha pahnihnak bantukin vun langhter ka duh zei a si ti si ahcun Bawipa hmaika u le ka nau hna kan langh dih ko caah na sualnak hi thup hlah. Na sualnak hi thup hlah. A dila te hin phuang dih law Jesuh hi chim dih ko. Zei ruangah a dihlak tein ngaihthiam a kan duhtu si caah a si. Caan tampi ahcun kan sining, kan sualnak, kan palhnak pawl hi hinah Pathian sinah chim loin kan thuh tikah, phuang loin kan um tikah u le nau hna, ngaihthiamnak tling, nihin ah zaangfahnak, luatnak tling co ding kan si ko nain kan co khawh tawn lonak a si cu. Cucu Pathian lei ah si loin hodah a si ti cu nangmah keimah lei ah kan si. Cucaah hitin ka chim nan lai maw? Phungthluk bia an hei hna an nge pathumnak ah Bawipa nih khuazeika i thil a ummi hmanh kha a hmuh dih. Ṭhatnak kan tuah siseh, chiatnak kan tuah siseh, a kan hmuh dih. Bawipa nih khuazeika hmanh i ummi thil kha a hmuh dih a ti. Chiatnak kan tuah zong a hmuh, ṭhatnak kan tuah zong a hmuh. A hmuh dih cikcek ko caah hin u le nau hna. Kan phu len mi hi teh Bawipa nih hmu hna lo maw? Si ko lo maw? Kannih cu si ti lo cu Bawipa nih a hmu ding lo bantukin kan um tikah Pathian hmaika chim ding, phuan ding, Bawipa ngaihthiam zaangfah hal ding a simi tu kha nihin ah kan duh ti lo. Kanmah nih kan i thuh tikah, kanmah nih kan i chiah tikah, kan phuan lo tikah khan cu thil pawl nih cun kan nun a hmanhmawhnak, buainak a kan pek tawnnak a si. Cucaah tuzaan ah Bawipa sinah thup lo tein phuang dingah Bawipa Jesuh nih sawm kan duh hna. A ruang a phuangmi lawnglawng kha kan ruat. A phuangmi lawng kha kan dam. Na thu rih ko ahcun na dam kho lai lo. Na thu ka thu rih ko ahcun kan ruat taktak kho lai lo. Cucaah pennak nun ding cu thumi um lo. Thumi um lo. Phuan dih a hau, langhter dih a hau. A ruang cu kan thu ko zong ah khin Bawipa nih hal ca si cu. Cucaah Bawipa nih kan hna peng cu chim hna seh, phuang hna seh, ka sinah hin ngaihthiam na ka hal hna seh, ngaithiam dih hna nih kha luatter dih hna nih ti hi a duh pengtu kan Pa si cu. Cucaah tuzaan i ka a rak mi vialte ku ka nau hna chambau na ngei ko lai. Sualnak palnak na ngei hrimhrim lai. Tlamtlin lonak na ngei hrimhrim lai. Na nu na pa nih an hngalh lomi, na nupi nih hngalh lomi, na va nih hngalh lomi, na hawikom na pawngkam nih an hngalh lomi ṭhatlonak palnak hi na ngei lai ka zumh ko. Cu vialte hna cu thup lo in Bawipa sinah phuang ko hna sih. Bawipa chim ko sih. Kan phuan dih tikah kan zaang, kan thuh tikah kan re thei si ko lo maw? Cucu na hngalh ko lai ka zumh. Cucaah cun Bawipa nih. ngaihthiam dih le luatter dih kan duh caah hin cu vialte cu Bawipa sinah chim phuang dih tuah hna usih. Tutan ah luatnak, teinak, damnak, lawmhnak, ngaihthiamnak ding hi nihin ah cohlang hna usih ti ve zong kha vun sawm chih tak zong kan duh tak cu a si. Phungthlukbia pakul le bia kuanak ah aho tal nih ka lung cu ka thianter i ka sualnak in ka thiang cang an ti kho lai maw? Aho tal nih a ti. Ka lung cu ka thianter i ka sualnak ka thiang cang tiah an ti kho lai maw ti si chim duhmi kan lut kho lo tinak khi fawh si cu chim duhmi cu. Nangmah na sining kha nangmah nih na hngalh bik lai, keimah ka sining kha keimah nih ka hngalh. Pathian cu pakhat dah a si ko ta chim. Cucaah khan ti chungah kan cawnpiak. Nangmah le nangmah i hleng hlah u. Aho hmanh nih Pathian cu an hleng kho lai lo ti bak ko. Vai mu bu le ka nau keimah le keimah ka rak i hlen lio ah hin ka re a thei tak. A sau tak a lai hleng mi ka si cu. A ṭha lo cu nain a ṭha ngaimi lawhter. A fel lo cu nain a fel ngaimi lawhter. A fim lo tuk nain a fim ngaimi ka rak i lawhter lio ah hin zeitluk na ka re theih ti si ahcun ka tuahmi a si lo timi a hngal tu keimah ka si cu. Ka chimmi hi a si lo tiah hngal tu ka si cu. Ka langhter sawhsawh timi khi ka hawi lo hawi pa nih hngal lo zongah keimah nih ka hngalh cu. Cu lio ah cun ka re a thei tak. Zeiruangah kan nun ah khan cu biatak cu um lo tikah keimah tin kaa phuhrung, keimah tin ka sak zung, mi nih thei lo tikah khin ka ning kaa rak sak cu. Cu nun cu a har ngaimi nun si. Na ton ahcun na fian ko ngai ka zumh. Cucaah ahohmanh nih hi ka hmun ah hin kan thiang kan thiang kho lo. Cu nih a langhtermi cu a thiangmi Pathian kan herh ko a si. Cucaah bawmh kan hau tinak si. Cucaah kan chambau tinak khi si. Cu kan chambaunak nih cun Bawipa kan fuhter tikah a chambaumi pa a ko kho kho lo. A chambaumi nu an i osang kho lo. A chambaumi pa aa uah kho lo. Cucaah Bawipa kan hngalhter tikah cu Bawipa nawlngeihnak chung cun a kan hruai cu si ko maw? Cucu fakpi in chim dingmi cu si. Kha cucaah David nih hika hmanh ah Salm caṭialtu pa nih a fian tuk caah zeitin a ti na hngalh lengmang mi cu caan te kha a za kan la ti ṭhan lai i Salm 139 a me pakhat in 18 tiang kha si i 23 24 nak zong kha ka duhmi cu si a sau lai caah khan rak zoh te lo ti a tawifiannak ding tu ka vun chim lai. Zeitindah a cung tlangpi si Pathian nih a hngalh dih ti bak si. Pathian nih a hngalh dih. Chim dum cu a hngalh dih timi cu a zei thu um lo tinak si. A hngalh dih cu hngalh dih timi cu amah amah. Cucaah ka mun zeitin a ti Pathian nih a hngalh dih. Bawipa na ka kawl dih hirhiar i na ka hngalh dih cikcek. Na ka kawl dih bak na ka hngalh dih bak a ti. A mak lo. Zei ruang dah si ti si ahcun aw a tampi um ko lai nain zei ruang dah Pathian nih a kan hngalh dih ti si ahcun a kan sertu si caah si cu si ko lo maw? Sertu nih cun a sermi thil a hngalh dih cu. Kan thei ko lai i nihin ah motor khat lei chim ahcun kei le unau pa hi Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa John pa hi mu atu i US motor ti das mu ram khi kan i mong. I tikah cu US motor cu das a sertu hna company nih cun khi motor vialte sining an hngalh dih. A rawh tikah kan va piah tikah khin an khuaruah har lo. Computer an sawh i si ko lo maw? A tu chan cu fim chan si va phoi i va kawl len khi hau lo. Computer an sawh i a rawhnak a piah kho. Cu tluk in cun an hngalh khawh. Zei ruang ah a thar a sertu an si caah si cu. A chuahtu an si caah si cu. Cu ve bantuk in cun Pathian nih zei ruang dah Bawipa na ka kawl dih hi na ka dah dih na ka hngalh dih cikcek ti cun nang cu sertu na si thinlung sertu nih cun thinlung chung vialte hngalh dih cu thluak sertu nih hngalh dih kutke mit zeizong vialte sertu nih a hngalh dih cikcek ruahnak sertu nih ruahnak a hngalh cucaah na ka hngalh dih cikcek ti bak ko ka chim duhmi cu Bawipa hmai ah aho nih kan i thup kho lo tinak a si. Kan za, kan i tim, kan cal cung te kut kan i chuan i kan khuaruah zong a hngal. Zeizong vialte a hngal. Cucu hika hmun ah hin cu Salm caṭialtu pa nih cun a kan cawnpiak. Ka tuahmi vialte cu na hngalh dih. Lamhlatpi khin ka ruahnak vialte cu na hngalh dih ti si. Ka tuahmi na hngalh. Lamhlatpi kum zong khin ka ruahnak vialte na hngalh dih. Cucaah. pakhat hmanh kan luat kho lo mi a si. Unau, minung sinah cun chimthiamnak in kan luat men lai. Minung sinah cun harsawngnak in kan luat men lai. Minung sinah cun khatlei chim ahcun aw i ṭanhnak in kan luat men lai nain Bawipa hmai ah cun a si lai lo. Kan sining tein a lang dih ko lai. Cucu a fiangmi thil a si. Cucaah hitin a chim, rian ka ṭuan ah siseh, kaa tinh ah siseh, na ka hmuh, ka tuahmi vialte cu na hngalh dih. Alala, mak tuk. Rian ka ṭuan zongah na ka hngalh, kaa tinh zongah na ka hmuh, ka tuahmi vialte hi na hngalh dih a ti ko cu teh unau. Bawipa hmaika hihi Pathian bia a si. Cucaah a tang ah zeidah kan cawnpiak ṭhan kha a sau lai caah ka chim hlan in ka chim ding vialte na hngalh dih ai. Chim hlan zong in chim ding vialte a hngalh dih ko ahcun chim ding vialte a ngeitu le sertu pa si cu a ram ko cu teh. Cucaah Bawipa hngalhnak hi khoika dah nangmah keimah kan luat khawh lai ti hi a chim duhmi cu si. Zeitin a ti ṭhan? Ka hnulei le ka hmailei in na ka cawng i ka cungah na kut na za. Kan hnu kan hmailei hin Pathian a kan cawng i kan cungah kut a zai. Cucaah hitin ka chim lai. Na cung ka cung i thil a tlungmi vialte hi Bawipa nih nawl a pekmi lawng te si. Zei ruangah Pathian nih kan hnu kan hmai na kan cawng caah si ko. Cucaah cun u le ka nau hna, na cung i ka cung i thil a cangmi phung deuh kan chim ahcun na cohlan duh lo, ka cohlan duh lo, kan i cenak lo a si ahcun Bawipa ka cung i na tuahmi hi ka lungtling lo tinak khi si. Cucu Pathian fa hna nih kan ngeih ding lungput a si lo. Pathian fa hna nih kan ngeih ding lungput cu zei? Bawipa, atu ka cung i thil a cangmi hi nangmah fa ka si ka si ko, nangmah nih nawl na pek ruang lawng a cang kho si ko, cu nawl na pekmi cu na fa ka cang a ṭha bikmi si ca kaa lawm ko cu si ko. Kha zei ruangah Pathian cu nihin ah nangmah keimah zong nih kan zumhnak ah a fiang ko lai ka zumhmi cu Pathian cu van le vawlei sertu bawi si, vawlei cung mi vialte sertu bawi a si i amah cu nawl ngeitu a si ti kha kan zumh lai ka ruah i cun a pahnihnak ah cu Pathian nawl peknak tel loin vawlei ah thil a cang lo, cu Pathian nawl peknak tel loin kei ka cung zong thil a cang kho lo ti kan zumh ko a si ahcun. Cun pathumnak ah cu Pathian cu a ṭha tukmi Pathian a si. Misual keimah caah hin a nunnak pe in a nunnak a pek i thihnak in a ka tlanh i cu tluk in a ka dawmi pa a si caah ka cungah cun thil ṭhalo a tlunter lai lo. A tluntermi hi a ṭhami bak a si ti kan cohlan ko ahcun vawlei kan nun kan tonmi hi zeidah cin a tawh awk? Caan tampi ahcun kan tonmi thil kan cung i a tlungmi pawl kan cohlan khawh lonak nih pei kan nun harnak kan pek tawn ko si lo maw? Cu a kan pek tawn si ahcun Bawipa ka cung i na tluntermi thil hi a ṭha lo ti complain tuah bantuk. Unau, Bawipa nih kan cung i thil a tluntermi pawl hi nangmah keimah nih hmuh thiam ding hmanh a si lo Pathian khuakhannak cun a ṭha peng khawh si. Keimah nun si. Ka chim lengmang theo hi ka kut ka rak i hruai lio ah hin ka ca a fak bik, a har bik, ning zong a sak bik, a fak bik si vawlei cung i bantuk ka tong ti lai lo ka ti. Malaysia inn dot inn dot hlei ti cung in zuan voi tam tuk ka ti. Thah voi tam tuk ka ti. Zei ruangah nun ka huam lo. Cu lio ah cun ka cung i thil a cang ka kha bik, ka huat bik, ka duh lo, ka cohlan. Cucu ka hmuh khawh hna ka chim. Asinain cu nun in cun Bawipa nih ka ca i a ṭha bik ka khua rak khanmi rak si ko. Bawipa nih a ka zaangfah i kar khat hnu kar khat a ka pep, a ka pep, a ka pep, a ka pep, a ka pep thar i atu ah Bawipa nih a ka zaangfah lam a kuat piak lam cung te i ka phanh khawh lo ka hmuh si cun kha thil ka tonmi kha kaa lawmhmi thil a cang. Zei ruangah amah he a ka tontertu si cu? Amah a ka hmuhtertu si cu? Cu kong ti cu nihin ah ka chimtertu pa cang ai cu. Ka rak hmuh khawh hlan ahcun aw ka duh lomi kha kha ka rak cohlang khawh lo, rak hmuh khawh lo. Pathian ka caah chiami ka ruah lio. Nain Bawipa khuakhannak vun te thluahmah vun co thluahmah cang cu cu thil kan rak duh lomi pawl khi ka rak tong sual lai lo ti tu phan ding khin an cang ve lo. Ka langhter duhmi nihin ah zei thil dah na ton? Na nun a har tuk maw? Na va a sang maw? Na lungre a thei maw? Na cohlan khawh lomi, na duh lomi thil a cang maw? Unau kha ko ti kha na ca i ṭhami cu si. Zei ruangah? Hmailei na ca ṭha cu Pathian nih hngalh cu si lo. ca kan duhmi paoh tling seh kan ca ṭha ti pei a duhmi kan si ko. Cucu Pathian khuakhannak a si lo. Pathian tinhpiakmi a si lo. Kha kan hngalh tuk ko lai caah tawi tein pahnih thum ka chim tuah lai. Joseph kha Faro siangpahrang bawi tang i bawi a can khawhnak ding ah le cuka hmun ah a pa le a u le vialte chanchuahtu a si khawhnak hnga ding i a tonmi Moab pawl kha unau a foi tuk lo a duh lai lo amah zong hal lu sawh Mu atu ten hal awk um sawh hal lu sawh a duh tuk mi le aa thim mi a si lai lo a duh lomi a ṭihmi thil pei a cang thluahmah ko kha. Asinain kha thil pawl kha Bawipa nih hmailei i cu hmun a phanh i cuka i cawisan a si, cuka i milian a si khawhnak dingah kha lam pawl kha Bawipa nih a kalter mi a si. Hrial a ngah lo. Joseph nun cu kan duh tuk nain a tonmi cu kan duh lo cu si ko lo maw? Cucu si unau hi tin ka chim lai maw? Vawlei cungah hin harnak a tong bal lomi nun a ṭhang lo. Harnak a tong bal lomi nun a ṭhang bal lo. Zeiruangah harnak hi kan hmuh thiam ahcun kan nun tatu, kan nun ṭhantertu, thazaang a kan ngeihtertu si cu. Harnak a tong bal lomi nu le pa nih cawm cu sawn a um mi cu a ṭhang lo. Zeihmanh a daih kho lo. Cucaah cun hitin ka chim lai maw? Nangmah keimah Laitlang lei kan rak sifah tukmi te hna hi a ṭha tuk ka ti kei cu. Zei ruangah sifahnak in nun tam tuk a kan cawnter cu si lo maw? Kan sifahnak le kan harsatnak hi a chiatnak lawng lo kan ruah ahcun kan co ding lo. Nain a ṭhatnak lei in khua ruat hmanh. Khatlei chim ahcun khuasak a kan thiamter. Misifak a kan hmuhter tikah zawnruahnak a kan ngeihter. Cu lawng a si lo zei dah si ta ti si ahcun cu harsatnak nun tei khawhnak a kan pek si ko lo maw? Oh, cucu si. American ram ah hin Laimi cu khatlei ka chim ahcun zei bantuk i sifak pawl i kan um zongah a um thiammi kan si cu. Cucu zeicah Laitlang tein kan dirhmun kha kan pah cang si caah si. Kan pa le chim thiam nih chim rum zia tu kan thiam lo ti si. A ruang kan rum bal lo caah si lo maw? Kan rum kan rum deuh kan phorh thiam deuh lo. Sifah cu kan thiam. Ka hei chim duhmi zeidah si ti si ahcun ni na cuan kan tonmi thil pawl kha kan nun ah thazaang kan laknak hmun a can ahcun nihin ah Bawipa lei ah kan daihtertu bawmtu an si ti ka chim duh. Cu lawng hlah Daniel zong kha zoh ṭhan hmanh. Daniel zong kha zeidah si ti si ahcun cuka hmun ah Darius siangpahrang pa nih a nungmi Pathian a si ko ee, amah Pathian hi a nungmi Pathian a si ti i cuka mi vialte thanh in cu Pathian min lianngannak hnga ding caah cun chiandeih thong a tlak hrimhrim a hau. Si ko lo maw Bawipa nih a khiah piakmi si cu. Khakha minung sawsawh nih va timh piak i va rawi piak i va paih men mi si lo Bawipa pale an si. Zei ruangah vawlei cung vialte thil cu Pathian nih piaknak dah a kalmi si cu cucu na zum ko lo maw? Ti si ahcun a nawl ngai tukmi pa Daniel nikhat ah voi thum thla cam pengmi pa zia cu hna pawl nih sual phawt i chiandeih thong chung i va paih ding cu minung lei ruah ding cun a si kho lo kan ti ko lai cu si lo maw nangmah keimah hmuh ning zong in sinain zeidah si a si kho tuk zei ruangah Bawipa nawl peknak kha a si Bawipa sunparnak nak ding ca si cu si ko lo maw Cu tikah cun pei zohhmanh cu nawl a petu pa siangpahrang lila zan ah hmuh kho lo kha Bawipa ṭhiamṭhiam nih tuahmi si cu. A thaizing i a va hramtu zong kha amah ṭhiamṭhiam. Daniel nunnak a rak pe ṭhan cun amah ṭhiamṭhiam si ko lo maw? Khat lei chim ahcun minung lungthin cu na thi cang cu Pathian thinlung a thi lo cu si ko lo maw? A thaizing ah amah sulpho paitu vialte hna va pai i ṭuang phan man loin a sehter tu zong Pathian ṭhiamṭhiam. Zeidah ka chim duh? Bawipa khuakhannak hi unau. Nihin nangmah keimah nih kan ton lio ah hin kan cohlang kho lo, kan cohlang kho lo nain na ca ka ca a ṭha lomi thil cu Bawipa nih kan cung ah tlunter ding. Cucu kan hmuh thiam ahcun nihin kan nun hi lunglawm tein hman ding si ko maw? Ka ci nat lo ee, a har tuk ee, kei cu ee, kha cu ee ti chim ding um ṭung lo. Bawipa ka lawm ko, ka cung thil na tuahmi nangmah nawl peknak a cang caah na sunparnak cucu Pathian nih a duh tukmi thinlung si cu si ko. Cu lawng ah Shadrach, Meshach, Abednego zong meiphu chung an paih hna. Aw cucu Bawipa nih thla hna nun tong ding ah lam a phah piakmi hna si. Tong lo ngah lo. Bawipa nih a timhpiakmi hna chungah tampi kan chim ti lai lo. Unau, nihin ah hin kan sining aa dang cio, kan dirhmun. si. Cu kan ton cio cu Bawipa nih kanmah na zawn cio tiah palen a chiah dih cangmi si si lo maw? A chiah dih cangmi kha lungtling tein na cohlan khawh si ahcun na tonmi thil kha Bawipa sunparnak ko na ko lai. Na cohlan thiam lo, ka cohlan thiam lo, kan vuivai lengmang ko i kan nunnak ah kan tonmi thil pawl kan duh lo i kan vuivai kan i cenak lo rawhnak lam cu kan kal a si si ahcun Pathian palen a chiah cangmi kha kan do, kan kham, kan cancel a si caah hlawhtlinnak kan tuah ko. Zei ruang kan cohlan lo caah kan nun zong harsatnak kan tong lai, kan nun zong a beidonghnak kan tong lai, Pathian sin a rak rami thluachuahnak zong kan co kho lai. Ka chim duhmi zeidah a si? Na nun kan nun ah a cangmi thil hi Bawipa nih a pekmi si ti ka chim. Cucaah lunglawm tein cohlang ko usih. Cu lunglawm tein cohlang cu Bawipa nih a nawl a ngaimi hna caah chiahmi thluachuahnak a si ko maw? Kan co dingmi a si cu. Cucaah kan siangpa zong na kan cawn lio zeiti kan tonmi thil a biapi lo kan cohlan mi biapi. Kan cohlan mi biapi, kan tonmi thil biapi lo. Unau, kan cohlan mi biapi mi a si. Mi nih zeitin an in ti kha biapi lo. Nangmah nih zeitin na cohlan ti kha biapi mi cu si. Pathian pennak chungah cun u le ka nau hna kan zohmi thil aa khat lai le kan hmuh ning aa dang lai. Tahchunhnak kan chim lai. Movie pakhat kan zoh cici cio. Kan zohmi movie aa khat natein kan hmuh ning aa dang. Micheu nih bawa pi nia pe, micheu nih fimnak, micheu thiamnak, micheu nih zarpannak. So lo phun dang tak in lak khawh si cu. Kan zohmi aa khat kan hmuh ning aa dang. Cucaah ka langhter duhmi cu zeitin in dah Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti lam in kan hmuh thiamnak ding ca khan ti kha hei langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun kan hnulei le ka hmailei na ka cong i ka cungah na kut na zar ee ti kha kan cawnpiak. Zeitindah ka hngalhnak hi a thu tuk hringhran i ka ruahnak nih a phanh khawh leng tiang a si. Na ka hngalhnak a thu tuk Bawipa, ka ruahnak nih hin a phan kho lo ee. Bawipa hngalhnak a thuh tuk ahcun nangmah keimah ruahnak nih kan khawh si lo. Cucaah kannih tham cu atu te i kanmah duhmi paoh tlamtling seh cang seh ti kan ngeimi cu sawh. Pathian hngalhnak cu a thuh tuk caah na thih ni zong hngalh, ka thih ni zong hngalh, zei bantuk kan si lai zong a hngalh, zeitin kan can lai zong a hngalh caah a ṭha tukmi pa nih hin na cung ka cungah thil ṭhalo a tlunter lai lo. Cucu hmuhthiam cu Pathian khuakhannak hmuhthiam ding cu si. Cucu thinlung gaih lo ding cu si. Cucu nun hi Khrih si ding cu si cu si maw? Mithiang Paul nih fiang tein chim cu nun hi Khrih si. Chim duhmi cu a tonmi paoh kha Bawipa a hngalhter caah. Nang le kei kan tonmi zong kha Bawipa hngalhter ve lengmang usih. Bawipa chaan lengmang usih. Vawlei hi nun nuam tein kan hman ko lai fawh. Zawtnak na cungah tlung maw? Aw Bawipa na nawl pek. Sungtlak na cung maw? Aw Bawipa na nawl pek. Cu chung zei nun dah cawnpiak a ka duh? Zeidah ka cawn lai? Zeitindah Bawipa nih a ka duhpiakmi si ti kan kawl ahcun nihnak cucu Bawipa tinhpiakmi Bawipa aw Bawipa cawnpiakmi kan theih khawh nak ding ah bawmtu lam hong kan si. Cucu ko maw? Sinain tin Adam, Amy, Satan rul bantukin pakhat le pakhat kan i puh a si ahcun Bawipa cawnpiaknak kan hmu kho ti lai lo si ko lo maw? Bawipa nih khan kha voikhat te ei dingmi a simi kha an ei caah Bawipa nih hitin ka chim lai maw kha Bawipa thinlung cu Bawipa khuakhannak cu Bawipa vel cu sual phawtnak ah dong lo ngaihthiamnak ah dong. Ka chim ṭhan lai. Bawipa vel, Bawipa zaangfahnak, Bawipa dawtnak, Bawipa ngaihthiamnak, Pathian thinlung cu sual phawtnak ah dong lo, ngaihthiamnak ah dong. Zeicahtiah Adam kha na ei ahcun na ei na thi lai timi cu Pathian biakam bak si. Asinain belte cu ding te thil a can tikah Pathian nih kawl ṭhan si ko lo maw? Bawipa nih khoika dah misual hi kawl hram a thawk ti chia cun a fiang bak cu Eden dum ah si. Eden dum ah sual aa thawk, Eden dum ah sual kawl hram aa thawk ve. Sual bak a si ve, misual kawl cu ve. Si ko lo maw? A nawl a ngai lo caah ai hau timi an ei caan sual cu ve mi le caan khan an sual Bawipa nih ṭhen caah Pathian nih a kawl colh dah hna. Adam khoika dah na um ee? Bawipa, naa chawh kha ka theih i taklawng ka si kha kaa hngalh ka ning ka zah cak aa thup. Chim bak. Bawipa nih a sual cang ca kan puan lo khawh tuk si cu. Va um ko seh maw ngai lo pa va thi seh ti khawh si cu. Nangmah keimah thinlung in cun tuah hlah a timi kan timi la kan fale an tuah tikah dantatnak kan pek colh hna. Zei a rel colh lo phun khi si minung thinlung cu mah hrin mi fa hlawt chong nu ti lo hlong nu ti lo a tor. Asinain Pathian. si lo. Cu sualnak cu um nain zeidah si ṭhan ti si ahcun ngaihthiamnak le zaangfahnak a kawl colh. A kawl tikah a hal. A hal tikah khan zoh hen. Bawipa nih a theih lo ruangah a hal si lo cu. A theih na bu tein a hal cu. Zeitin a ti? Ei hlah kan timi thingthei kha na ei a ti. Adam nih Bawipa ka ei sual ka ngaithiam tiah a sual a ngai si lo. Ṭha tein ruat. Zeitin a ti? Na ka serpiakmi nu nih khan a ka pe. Ti si ko lo maw? Amy cu ka thih cu. Cuka zawn ka hmun in khan keimah timi rul nih a lakmi kha keimah ka thiam keimah ka hngal timi kha cu a hlen khun ah nawl an ngeih caah cu an chung cu an lut colh mi si. Cucaah Adam nih keimah ka sual a ti bak lo. Zei si? Evi a puh. Nu kha zeitin a ti? Zeicahdah cucu na tuah a ti Bawipa nih. Aw Bawipa, ka ei sual ko ee, kan ngaithiam a ti ve lo. Rul nih a ka hlen. Si lo maw? Rul sinah ka cheh ve. Cucaah rul cu Satan nih Lucifer nih a hmanmi a si cang caah hrampi a si caah zei a si ti si ahcun an pathum tein dantatnak a pek hna. Adam zong dan a tat, Evi zong dan a tat, rul zong dan a tat. Ka hei chim duhmi cu pu le ka nau hna zeidah a si ti si ahcun nihin ah hin Pathian nih a kan kawl nih a kan dah nih a kan hngalh nih kan a kan ruahnak le kan sining kan zeizong vialte kha ti kha nihin ah langhter ka duhmi cu si. Cu a hngal dihtu pa nih cun nihin ah hin kan cung i thil a tlung ning vialte zong hngal dih, a kan ngaithiam khotu, a kan chanchuah khotu, nihin ah hlawhtlinnak a kan pe ṭhan khotu zong amah a sinak kha chim ka duh i nangmah keimah nih kan sualnak hi thup lo Bawipa sinah khuang si ti kha chim duh si. Ka nupi ruangah, ka va ruangah, amah nih pei a thawk cu, amah nih pei a ka ti cu, cutin ka ti a si ti kha Adam lungput cu si. Bawipa keimah ka sual ko hi, kan chungkhar hi thil nun hi keimah ruangah, pa mi keimah ruangah, nu mi keimah ruangah, keimah timi sual sualnak hi keimah cung a si, keimah naa thawk ka tlin lo caah si tiah i phuan kha thawk Bawipa na duhmi cu si cu. Cucaah thup ti hna hlah usih ti kan chim duhmi cu si. Phuang tuah hna usih unau hna, kan phuan tikah damnak in kan hmu cu, teinak in kan hmu cu timi te kha kan chim kan duh si. Kha a phuang lomi kha vun chim ta ti tuah lai maw tlawmpal in a phuang lomi hodah a phuang lo ka inn nih a phuang ti lo kha si lo maw? Bawipa nih hngalh ko cu. A nau Abel a thah. Kain, na nau Abel ta ti. Amah cawngtu na ka ruat sa. Amah taktak ka ti. Amah cawng ruah. Bawipa nih hngalh ko cu a thah cu. Nain phuang seh ti cu a phuang lo. Na nau thisen nih ka auh peng ko a ti ko cu te kha. Cucaah khatlei ka chim ahcun zeidang in sermon dangpi le khat a vung peng selaw phuang ding ah a hal in a phuan lo caah si ko maw? Ngaihthiamnak ke timi cu Bawipa zaangfahnak cu hmuh nain ngaihthiamnak ke timi kha cu nun ah cun a lang kho. Cucaah har lengmang khatlei ka chim ṭhan lai. Hodah a rai chih ṭhan? A voikhat ah a phuak lo dah si David. David nih a ralkap pa Uriah nupi a ihpi cu Uriah zong cu a thah. Cu tikah cun a thu ve ko cu si ko lo maw? A thu, a phuak lo, a thu. Prophet Nathan nih khan a sualnak vialte a va chimh dih. Tuanbia bantuk a langhter a sau lai ca ka chim lai lo. Zeitin na ti? Cu pa cu tlaih in thah siseh ti bak cu David nih. Mah cucu nangmah na si ti bak ko. David nih thuk ti lo, zei ti Bawipa hmai ka tuah si ko lo maw? A bawh tikah, a sual a phuan tikah Bawipa ngaihthiamnak a co ko cu teh. Bawipa zaangfahnak hmuh ṭhan ko cu teh. Amah chung lei hin nangmah keimah khamtu minung lei cun Khrih Jesuh a ratnak si cu si lo. Ka thinlung ngei tuk ti ko cu teh David cu. Uriah nupi a chuh i cu sualnak a tuahmi dah ti lo David nih sualnak a tuahmi nun ti ko cu. Ka chim duhmi zei kula kan hang. Sualnak hi kan phu tikah hin kan phuan lo tikah hin zaangfahnak le ngaihthiamnak kim timi kan co kho lo. Cucaah kan phuan tikah, kan i ngaihchih tikah, phuan a duhtu, ngaihchih a duhtu, ngaihthiamnak in a kan hngak lengmangmi pa nih hin faw a kan ngaihthiam cu. Cucaah cun tu le ka nau hna, ngaihthiamnak tling co kan duh ahcun ngaihchihnak kan tling a hau. Ngaihthiamnak tling co kan duh ahcun ngaihchihnak kan dir a hau. Ku Henry pa le keimah karlak ah buainak um seh. Fak tuk in i sikcahnak um seh law rem ṭhan ka duh ahcun ngaihthiam ka hal bak a hau. Ngaihthiamnak ka ser a hau. Ngaihchihnak in ka kal a hau. Cu lawnglawng kan karlak pehtlaihnak cu a nung ṭhan lai cu si ko lo maw? Ka sual ka palh cangmi ka tuah cangmi kha ngaihchihnak ngaihthiam halnak ka kal lo ahcun ngaihthiamnak ding cu amah lei hmanh in khin va um ko selaw a ka ngaihthiamnak ding cu ka thei kho lai lo cu si ko lo maw? Cucaah ka hal hrimhrim a hau. Cucu minung lei kan pemh cio ko lai ti ka ruah. Cu bantukin thlarau thil zong a si ve ko. Bawipa hmaika ah hin nangmah keimah hi sual palhnak in a khatmi kan si. Cu sual palhnak in a khat cangmi nangmah keimah hin tu le thlarau hna ngaihthiamnak kan co duh si ahcun ngaihchihnak he Bawipa sin kan dir a hau. Ngaihthiam kan hal a hau. Cu ngaihthiamnak kan hal tikah Bawipa sin lei kan ngaihthiam ka fa ti khi dakaw kan hal i kan co tikah daihnak diriamhnak hnangamnak timi kan nunnak rah cu si ko lo maw? Cucu fakpi in vun chim duhmi cu si. Kha cucaah hika hmun ah hin zeitin a ti? Ka thlarau sin sorry na thlarau sin in na ti khuazei in dah ka zaam khawh lai? Na hmaika in khuazei ah dah kaa thuh khawh lai ee? Bawipa na thlarau sin khuazei dah ka zaam khawh lai? Na hmaika in khuika dah kaa thuh khawh lai? Bawipa sin in zaam khawh si lo, thuh khawh si lo tiah kha chim. Vancung ah khin hung kai ning tiah cuka zong ah cun na um ṭhiamṭhiam. Mithi khua ah khin vung in ning tiah cuka zong ah cun na um ṭhiamṭhiam lai. Vancung zong Bawipa um, mithi khua thunak zong Bawipa um. Zei ruangah hi vialte hi Bawipa sermi si, Bawipa nawl dang lawng te ṭhu dirmi si. Cucaah Pathian cu khoika hmanh a ummi si. I thu khawh si lo, ti kha a chim. Zaam khawh si lo. Kula na hna a fiang ko cu. Sualnak kan tuah lai tikah minung tampi nih hnu hmai pawngkam hawikom kan zoh hna an um lo tikah kan tuah ngam tawn nain zeizong vialte a kan hmuh dihtu Bawipa zoh cu kan philh tawn cu teh. Bawipa hmuhnak cun kan ruat lo cu teh. Minung tham cu an kan hmu lai i an va kan hmu men a chikkhat te kan kong te khen hei chim lai cu vial men donghnak biaceihtu zong a si lai lo, ngaithiam khotu le luatter khotu zong a si hlei lo. Cu minung tu cu kan hrial hna i cu minung tu cu kan zoh hna i zeizong vialte nawl ngeitu van le vawlei bawi simi biaceihnak zong ngeimi ngaihthiamnak zong ngeimi sualphawtnak nawl zong ngeimi pa tu zoh kan hal ding cu. Cucu a fiang ko lo maw? Johan thawngṭha ngan palinak i Samaria minu nih Jesuh Khrih he i tonnak i tuanbia an cawnpiakmi a khan. Hlawhhlang a si caah hawi nih ti an than ṭimi ti than cu a duh lo a ruah. A sualnak a palhnak kha an ka thei lai, mi nih an ka hmuh lai ti a phan caah hawi ti than ṭim a ti a than duh lo. A sualnak kha a thuh caah hawi nih an hmu lo kar, hawi nih ti an than lo lio, chun ni lin a simi ling ah khan a va kal i ti a va than. Aw a si bak, minung cu a hial hna ning tein minung nih cun an hmu taktak lo. Asinain minung nih an thei khawh lomi vialte tiang a thei dih khotu Jesuh ti khor a ṭhu hna. Cu nih a fianter komi cu Bawipa Jesuh Khrih cu hrial khawh a si lo ti a si. Pathian cu thutak kho si lo, hrial kho si lo ti kha a si. Hitin ka chim lai, minung kan hrial hna hin Bawipa kan hmaika um ti hi hngal peng usih. Cucaah hrial khawh a si lo caah hrial lonak ding lam cu zei a nawl ngai in a duhnak ding zul kho si si ko lo maw? Cu lo cu si. Va le hlen khawh a si, nupi le hlen khawh a si, nu le pa hlen khawh, u le nau hlen khawh, minung hawi hlen khawh, saya te hlen khawh. Bawipa bia hlen khawh si lo, si ko lo maw? Cun zei si ṭhan? Mah le mah i hlen khawh si lo, si lo mei? Mah le mah kan i hlen khawh lo cun kanmah kan sertu Pathian hlen khawh si lo ti kha fiang cu si. Cucaah hika Pathian hngalhnak kha thuk tuk. Vancung zongah, vawlei zongah, mithi khua tiangin Pathian hmunhma a laknak le Bawipa a kan hngalhnak a thuh zia kha hika hmun in a chimmi cu a si. Nichuahlei ah khin lo diam in hung zuah ding ning law, asiloah nitlaklei ah lam hnai hmun zongah khin hei kal ding law, cuka zongah cun a ka a ka hruai dingah nangmah kha na rak um ṭhiamṭhiam ko lai, a ka bawmtu dingah nangmah kha na um ṭhiamṭhiam ko lai. Nichuahlei zongah Bawipa, nitlaklei zongah Bawipa, khoika paoh ah Bawipa umnak kha a chimnak cu seh sau lai cak lan lai. Muihnak kha ka thup tuah hei ti ko ngat. Sorry, muihnak kha ka thup tuah ka hei ti ko hnga. Asiloah ka velchum i ceunak kha zan ah cang ka hei ti ko hnga. Asinain cucu zeihmanh a ṭhahnem hlei hnga lo, zeicahtiah muihnak cu nangmah caah cun a mui lo i zan hmanh kha chun tluk in a ceu ko. Nang caah cun muihnak le ceunak cu zeihmanh aa dang lo ee. Cucaah Pathian caah cun khuamui bik timi hmanh kha chun ceu bantukin a ceu ko ahcun zeizong vialte a lang dih tinak a si. Zeiruangah zan zong a sertu Bawipa, chun zong a sertu Bawipa, zeizong vialte sertu Pathian si lo maw? A sertu nih cun a sermi vialte a hngalh dih i cucaah khelang ka tum i kan i thuh khawhnak hmun khoika hmanh a um lo ee timi te kha hun chim. Atu ah hitin ka chim lai maw? Kei cu ka nau le mino pawl zong ka ti tawn hna. Chun ah a it i zan i a tho le vakmi cu Satan rianṭuantu a si bak ko. So mino an tam ngai cu US mino hi chun an it i si lo ngai rianṭuan ruang theng i si lo cu zan i rianṭuan i chun i i cu phun dang deuh si. Chun ah i i i i leng chuah lo a mui cang te leng kha leng a chuak mi tam tuk cu ka kha cu khuamui rian an ṭuan mi si. Zei ruangah muihnak ah cun sual tuah hi ral a ṭha cu. Asinain belte muihnak ah cun zeisin mi an it, mi tampi nih chawk lo. Cun mi tampi nih sualnak te a muih ca hmuh khawh si lo. Asinain belte zoh hen Bawipa nang na caah cun zan khamui zong hi chun ceu lo na ceu si lo maw? Cu vialte a kan hmu a kan dam Pathian nih a kan hmuh lo ti khi an lo. Cucaah unau fa chim ka duh. Ka nau le mino hna zong Bawipa hmaika chun na tuahmi zong a lang, zan na tuahmi zong a lang, khoika hmun na umnak, hotel nan mah te lawng nan umnak zong a lang, na sisai na kalnak zong a lang, khoika hmanh kha a lang dih ko caah le luat khawh a si lo caah a biapi mi cu zei Bawipa nawl ngaih lawng si. Cucaah kan tuah ning cio tein hin Bawipa hmaika a lang dih ko. Hrial khawh a si lo. Cucaah cun cu hmun i kan luat khawh nak dingah cun Bawipa nawl ngai cio ko hna usih ti kha chim ka duh i na tuah sual cangmi um lai, na chim sual cangmi um lai, na nun sual cangmi um men lai. Cu a um a si ahcun aa lim cang ti awk a ṭha ti lo. Zeidah a tang? Ngaihchihnak in Bawipa sinah ngaihthiamnak in dil ding awk a tang. Minung lak i mi vanṭha bik kan sinak cu zeidah a si ti si ahcun sualnak vialte a ngaithiam khotu Pathian a zummi kan si. Cu Pathian kan Pathian a sermi minung kan si hi minung vialte lak mi van ṭha kan si. Kan sualnak ai ah kanmah nih kan ton hngami vialte a kan ton piaktu Pathian a ngeimi kan si hi mi van ṭha kan si. Zeitluk mi van ṭha kan si. Cucaah na sualnak, ka sualnak, ka palhnak hi Bawipa lei ah kan hmuhtertu ah cang seh. Cherhchan kan i lamhnak tu siseh, thazaang kan i laknak tu siseh, cucu Bawipa nih kan duh ti kha fak in vun chim kan duh cu si. Chim lai kan tam lai maw? Cun zeitindah kan cawnpiak? Ka pum chung thil vialte hi nangmah nih na ser dih. Ka nupa chungin a ka semtertu cu nangmah na si. Hi bantuk thil thuk le khuaruahhar thil ruangah hin nangmah cu kaan lawmh. Keimah, sorry, keimah kong i khuaruahhar a simi thil le nangmah nih na tuahmi thil khuaruahhar a simi hna kong ah hin kaa lawm. Kaan lawmh, sorry. Cun nangmah nih a ti, na ka hngalh dih cikcek ko kha. Kan ka pum chung thil vialte hi nangmah na sermi an si. Ka nu pawchung in a ka semtertu nangmah na si ee. Cucaah kan kut nih, kan mit nih, kan zeizong vialte hi Bawipa nih a sermi a si caah Bawipa lawng nih a theih. Bawipa lawng nih a luatter khawh. Cun hitin ka chim fawn lai, unau, hihi a si. Na taksa a dam lo tikah, na kutke a dam lo tikah, na chungril a dam lo tikah, na khuaruahnak a dam lo tikah, na thahri a dam lo tikah, lungdong in dam kho ti lo bantukin nun beidong in ṭhu ding ding kan si lo. Zei ruangah? Sibawi te nih an in dam kho ti lo hmanh ah sila ai hi thlopnak ding ca an theih lo hmanh ah annih cu sermi minung an si ve. Thahri ngeitu, chungril ngeitu, ruh le khua le khua le thinlung vialte a ngeitu a sertu an si lo caah anmah nih an theih khawh lo hmanh ah zeizong vialte a thar a ser khotu Bawipa kan ngeih caah cu Bawipa sin ah cun kir ko sih. Cu Bawipa cu bochan ko sih. Cu Pathian sin cun i piah ko sih. A thar hmanh a ser khotu pa nih hin a rawkmi thil cu a rem aa foi tuk. Cucaah ka pum chung thil vialte nangmah sermi a si dih. Na thinlung a rawk maw? Na khuaruahnak khatlei chim ahcun na kutke, na, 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 na chungril, na tahri hliahcang vialte a rawkral in damlonak um maw? Cu a um a si ahcun Bawipa sinah kan piak lai. No, Bawipa sinah kan kir lai. Zei ruangah Bawipa nih a sermi lawngte an si dih caah Bawipa nih a hngalh dih cikcek. Cu Bawipa cu khatlei ka chim ahcun cu vialte cu zei ruang dah a rawh? Cu vialte cu zei ruang dah a can? A hrampi kan dawi ko si ahcun nawl kan ngeih lo caah a si. Bawipa nawl kan ngeih lo caah a si. Zei ruang dah nawl kan ngeih lo? Adam nih kha khatlei ka chim lai. Bible ah hin langfiang tial hna hmanh sehlaw Bawipa nawl a ngaih ko lio ah le Bawipa nih cu thingthei ei ding ah pek hna i Eden dum chung cu an ei lio ah Evi Adam kha cutin an zaw an fak i ti kha pakhat tal a um lo. Zawtfahnak timi, harsatnak timi, i thahnawnnak timi aa thawknak hi khoika a si cun nawl ngaih lonak an kal a si. Pathian nawl an ngaih lo ruang. Khatlei chim ahcun nawl ngaih lonak an kal kha kan hngalh khawhmi fiang tein Baibal le kan ṭial piak langhter ko selaw Adam le Evi nih fa an hrin hna. Kain le Abel nih an i that colh. Ti si nawl ngaih lonak an kal cang caah Satan cu fir nu hrawh nu thah duh si ko. Zawtfahnak timi aa thawk pah a lam kim a ra zei ruang ah ka hei chim tu nawl ngaih lonak in a langmi theipar te an si. Cucu zei ruang dah ka can khat in ka can lam cun si ka nawl lai timi khi na pawl le na hmuam a si a fiang ko nawl ngaih lonak tha te zong na ngaih lomi ko lai. Cu nawl ngaih lonak cu na can mi thil dang. Caan ti kha nangmah caan khuaruahhar awk a si lo. Ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang i ka ca i na sermi mi hna cu na cauk chungah na rak khumh diam cang. Hram an rak i thawknak khan an rak i ṭial diam cang ee. Maw Pathian, na ruahnak cu ka caah zeitluk in dah hngalh a har. Na ruahnak cu a tam tuk caah a dong in a dong kho lo kha. Cun le rel tim ning ning law a ti thasehnak in a tam ṭung. An dihlak in rel tim ning ning law nangmah can nun khi a hau hnga. Cucaah Bawipa ruahnak, Bawipa tuaknak, Bawipa kan ca khuakhannak cu a thuk, a kau, a sang tuk caah hngalh khawh a si lo unau. Cucaah cun Bawipa khuakhannak hi hngalh i tim hlah. A zumtu zum ko hna seh. Cucu Pathian nih kan duhpiak a si. Pathian khuakhannak le Pathian tintinak hngalh i timh cu hruhnak a si. Hngalh khawh ding phun a si lo. Cucaah cun zumhnak awṭawm lo te cun zum ko hna usih law timi te kha vun chim ta ka duhmi si seh. Maw Pathian ka pur ding cikcek law ka lungthin hi ka hneksak ko law ka ruahnak hi hmu ko. Ka chungah hlenthawinak a um sual ahcun kha a um sual ahcun ka hmuh piak law zungzal hmunmi lam ah khan ka hruai ko ti kha Pathian bia nih kan cawnpiak mi si caah maw Pathian ka pur dih cikcek ka lungthin hi hngal ko ka hneksak dih cikcek law ka ruahnak in hmu ko Bawipa ka pur Bawipa ka dap Bawipa ka hneksak Bawipa ka hmu dih ti tu hi nangmah keimah lei mi ong ko usulaw cuticun ka chungah hlenthawinak a um ahcun a um sual ahcun ka hmuh piak law a ti zeiti zungzal hmunmi lam ah khan rak hruai ko kan chungah hlenthawinak a ṭha lomi Bawipa na duh lomi a um ahcun rak ka hmuhpiak law rak ka ngaithiam law nunnak lam chungah rak ka hruai ṭhan ko tiah kan zan zongah Bawipa zaangfah hal ṭhan hram hna usih law timi te kha hika hmun te ah hin a tawifiannak bik tein vun chim ta ka duhmi cu si kha tampi lai caah cu vial si ko selaw donghnak te ka rel lai i Johan pakhat sorry Johan thawngṭha pahnih 25 nak ah minung kong ah hin aho chim hmanh a hngalh lo a herh lo Zeicahtiah an lung chungah zeidah a um ti kha a hngalh dih ko ee. Minung kong ah hin aho chim hmanh a herh lo. Zeicahtiah an lung chungah zeidah a um ti kha a hngalh dih cikcek ko ti kha cu Pathian bia nih khan cawnpiak si. Unau cucaah cun nangmah keimah kong ah hin Pathian hi kha Bawipa cuti dawh si Johan pa hi cu dawh si Penpen pa hi cu dawh Henry pa hi cu dawh Tony pa si ti khi chim a herh lo ti. Zeicahtiah an lung chungah zeidah um ti kha ka hngalh dih ko a ti. Cucaah cun ka hei chim duhmi zei u le ka nau hna Pathian nih a kan hngalh dih cikcek ko cang thuh khawh a si lo caah kan sining te hi Bawipa ṭhan ko hna usih. Bawipa sinah ngaihchihnak kir ko hna usih. Bawipa ngaihthiamnak zaangfahnak kan hmu lai i cuticun Pathian sinin a rami hlawhtlinnak a co ding kan si ko lai timi te kha hika hmun te ah hin vun chim ta ka duhmi cu si. A bia thluachuah ṭhan tu kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen. Kha donghnak cu kan kal lai i caan tlai sin caan ka pek hlan tiah ti camnak te kha tawite kan ngei lai i cucu ngaihchihnak in Bawipa sinah kan tuah sualmi ruangah kan chim sualmi ruangah kan nun sualmi ruangah Bawipa sinah ngaihthiam kan halnak si lai maw ti si ahcun kan zapi te dil dingah Bawipa Jesuh min ah sawm hna i Siapa kha zaangfah tein thlacam ah na kan rat ko maw? Si kha hika hmun ah hin kanmah te kha kan cam khawh ko sihmanhsehlaw nihin ah nangmah keimah thlacam bawmh a herhmi kan si caah si ko maw? Cucaah cun nihin ah kan tonmi thil aa dang a tampi cio lai, cun aa khat hrimhrim lai lo, kan harsatnak um lai, kan sualpalhnak tampi um lai. Cu vialte zong cu hika hmun ah Bawipa sinah ka hin ti siapa nih thla kan campiak lai, Bawipa sinah ngaihthiam a kan halpiak lai i thinlung tein nangmah zong Bawipa rak pek lai law i cun siapa tu cam a kan hruai lai dih tikah caan tlaitu nih caan a nak ṭhan te lai maw cu vialte ka caan si. Cun kan thinlung tak he Sia cun Pathian hmaiah rak chawk hna usih. Kan thinlung dihlak in Ka Pa, na hmai kan ra. Kan ratnak thinlung vialte a hmutu Bawipa nangmah na si. Na kan hmuh dih caah na min thangṭhat ko seh. Kan herhmi zong na hngalh dih caah na min thangṭhat ko seh. Kan herhmi kha pek na kan duh zungzal caah na min thangṭhat ko seh. Na salpa hmang in tuzan ah kan hngalhmi na bia nih kan theihmi na bia nih kan thinlung le a ṭuan tikah cu na bia lila nih ka Pa nangmah sinah kan phakpi. Cu na bia in kan nunnak thenh dingah na timhtuah cangmi cu Bawipa a tak in tuzan ah na tinter caan in thangṭha ko seh. Ka Pa, kan thinlung kan pur cikcek kan dap cikcek law kan hngalh khawhmi sualnak siseh, kan hngalh khawh lomi sualnak siseh, Bawipa na thisen ṭhawnnak kan thenh dih cikcek in Bawipa kan nunnak dihlak ah nangmah duhnak ting ko seh. Na sinah sual a thukmi si loin sual a phuangmi nih hi vawlei cung na rat timi ngaihthiamnak kan co bantukin tuzan ah na hmaika ah thup lo tin a rak phuangmi vialte nih cu ngaihthiamnak tling cu tuzan ah na zaangfahnak thawk an co cang caan in thangṭha ko seh. Ka pa kai lawm tuk. Ka pa kai lawm tuk. Cu ngaihthiamnak nih cun nangmah nun a kan ngeihter i Cu nangmah nun nih na sunparnak kha vawlei a langhter bantukin tuzan ah Bawipa a thinlung dihlak a ruahnak dihlak he a nunnak dihlak na hmaika a rami nih ngaihthiamnak an hmuh cang bantukin le cu ngaihthiamnak chungah na sunparnak cu pakhat hnu pakhat langh lai caan min thangṭhat ko seh. Vancung ah na duhnak khen bantukin na hmaika ah a rak rami vialte kan nunnak ah nangmah duhnak tling ko seh. Lawmhnak he Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Sicun kan donghnak le kan kal ko. Zuan thawngṭha kan theihmi nih kan thinlung nunnak cu a ti ruah chung ka ngei. Bawipa hmai zei kha hmanh kan zaam kho lo, kan i thup kho lo. American hmai hmanh kan zaam kho lo cu si lo maw? Bawipa hmai chinchin in zaam kho si lo. Cucaah cun ka ti tawn ṭheo, America sualnak palhnak a tuahmi na lung sual ahcun zaam hau kal lo ai a tuah ṭha deuh ti hi ka ti tawn ṭheo. Ruang zaam kho si lo. Kum 50 a luan hnu zong ah mi an tlai cu. Cucaah cun American minung hmai hmanh kan zaam khawh lo ahcun Bawipa hmai zaam khawh si lo. Cucaah khan a kekin rian cu thawngṭha kan thei bantuk in kan palh sual a si ahcun Bawipa ka palh hoi ko nih ka ngaithiam ko ti i Bawipa hmai kun kha sullam ngei. Cucu thawngṭha kan theihmi zong si. Kan dihlak nih kan i nunpi lai ti ruahchannak zong ka ngei. Bawipa Pathian nih thluachuah pek sin ko seh. Sia cun kan tonnak kan dir lai. Rian kha khat kan sa lai i kan donghnak kha Henry pa nih donghnak kha ka cam piak te lai i thaizing chun cawnnak kan zapi ti kan tong te lai. Thank you. thla kan cam hna lai. Hallelujah, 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 Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Pa Timot Bawipa Timot ministry thluachuah petu na si ca ka Pa na min thiang thangṭha ko seh. Ka Pa Timot ministry hmangin ka Pa nangmah nih tuzan caan hi ka hmun hi na bia na rak thla ca ka Pa na min thiang thangṭha ko seh. Ka bia ka Pa na bia a duhmi vialte, na bia a rak fuhmi vialte, na bia Bawipa a rak panhmi vialte an cungah na duhnak tling hram ko seh. Ka Pa kan i lawm tuk tuzan caan kan theihmi misual kan si. Mi chambau kan si timi na rian kan theihter ca kan i lawm. Ka Pa Jesuh Khrih thawng kan i misual mithiang kan si cang caan mithiang kan ṭha ko seh. Ka Pa kan i lawm tuk, atu kan ṭhin cang lai. Thiang Thlarau nangmah nih kan hruai. Tuzaan Bawipa nangmah nih kan zohkhenh lo thai zong sunglawi te. Caan kan hman te hram ko kan program vialte nang ka kut chung si hram ko seh tiah Khrih Jesuh nih bochan sin thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Hi dur tete.